lam hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai chyum tai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi dang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ninghtoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai a hkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum, chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte shinggyim masha ngu nna asak hkrung hkawm sa wa sai shinggyim masha yawng hkra gaw, myit pyaw lam lu na, simsa lam lu na, kabu gara lam lu na, ndai gaw grai ahkyak ai re. Shinggyim masha langai mi ngu nna asak hkrung hkawm sa wa shaloi, simsa lam n lu ai, myit pyaw ai lam n lu ai, kabu gara lam n nga sai nga jang, dai shinggyim masha gaw pra ra hte n lu pra ai i. Hpa majaw n pyaw lu ai gaw, shinggyim masha gaw n pyaw n ngawn hkrai asak hkrung, shani shana myit ru ai hku nna hkrai asak hkrung jang, shinggyim masha gaw asak kadun ai. Rai timung, myit pyaw lam lu ai, simsa lam lu ai, kabu gara lam lu jang, shinggyim masha gaw pra ra hte hpe lu pra mat wa ai i, asak mu galu ai chyeju mu lu la ai. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha langai mi asak hkrung ai ahkying aten hta, myit simsa lam, kabu gara lam, ngwipyaw lam lu na grai ahkyak ai re. Anhte hpe myit simsa lam kadai jaw lu na rai ta? Anhte hpe hpan da Karai Kasang chyu sha, anhte hpe myit simsa lam, kabu gara lam, ngwipyaw lam jaw ya lu ai re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 1 daw kaji 2 hta, Yehowa tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai, nga. Dai ni Karai Kasang a tara hta sharawng awng ai wa, shi a tara hta myit mang chye ai wa gaw galoi mung a ai chyeju lu la nga ai re. Dai wa gaw galoi mung ngwipyaw ai lam lu la ai. Dai majaw, dai ni Chyum laika hti ai, Karai Kasang hpe aten jaw ai, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai, Karai Kasang hte matut mahkai nga ai wa asak hkrun lam gaw galoi yu tim myit pyaw ai lam, simsa lam lu la ai re. Ya, kayin dingla langai mi, shi wa du manam ai mare kaw na nawku jawng grai tsan ai, nga tsun ai. Dai nawku jawng de du lu na matu shi keri singke shap na sa wa, nawku jawng kaw du ai shaloi gaw, 600 wa ang ai hku rai nga i, dai nawku jawng de sa du ring hpung up sara wa hpe tsun ai. Sara kaba e, ngai dai bat laban na nawku zuphpawng kaba hta ngai kaw ya hkawn lawm na, aw, ya nang gara kaw kung kyang ai re, ngai gaw 20 hkan na, aw, shi hpe yawng grai dingla taw sai. Rai tim, hpung up sara wa gaw shi sharawng shara re myit rawng ai majaw, mai mai ana ahkaw ahkang jaw dat ya, dai kaw kaw ya sumra ai tim ni hpe shaga la nna, shi hpe dai kaw bang la. Aw, shi dai kaw 20 hkan ai, majoi she pyaw, majoi she nyam. Hpang shani, laban shani, dai kaw ai, laban zuphpawng nawku zuphpawng kaba hta dai kaw shanhte ni dai kaw kaw ya hkawn ai. Shaloi hpung up sara wa grai mau mat ai. Hka, jadwi dingla ndai gaw, asak shade de kaba sa wa 20 hkan de mung de de naw pyaw, n-gun atsam mung grai hkai raw rawng nga ai, nga, mau mahkra shi myit hta kajawng mat ai hku rai nga i, mau mung grai mau mat ai. Rai yang gaw, shi gaw pyi mau pyi ma shi yang shi hpe asak rawt san ai hku rai nga, Jadwi e, na asak gade rai sa, nga na san shaloi, 96 ning rai sai nga, shaloi shagrau kajawng sai gwi, ga asak 96 ning, 100 ning du na pyi gaw, 4 ning hara sai wa, shing san san n-gun atsam naw rawng, kaw ya hkawn yang mung grai naw pyaw ai wa nga, shi kajawng ai hku rai nga. Shing rai jang, hpung up sara gaw, Jadwi e, nang ndai de asak galu ai gaw, ndai de n-gun atsam rawng ai gaw, nang hpa baw lu sha sha re, kaning re malu masha hpe sha nan ndai de wa asak galu n ta, hpa baw tsi mawan wa jai lang n ta, nga na shi hpe san ai shaloi, jadwi dingla gaw, ngai hpa mung n sha ai da, Karai Kasang hpe sha ai nga. Shing rai jang, nawku jawng kaw nga taw ma ni, grai myi kau hku rai nga, ha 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 ha, jadwi ndai hpa ni tsun taw kun nga i, rai timung, shi tsun mayu gaw, ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang mungga hpe madat mara ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang mungga hpe sha ai, Karai Kasang mungga hpe madat na hkawm sa wa re ngu hpe shi tsun ai lam rai nga ai. Rai yang gaw, hpung up sara wa mung, grai mau mat, anhte Karai Kasang magam gun ni pyi shi ram makam masham n nga nga, yin la hku rai nga. Dai ni tsawra nu wa ni e, Karai Kasang hpe tsawra ai wa, Karai Kasang hte hkawm sa wa gaw asak grai galu nga ai. Hpa majaw ta, myit pyaw lam mu lu ai, simsa lam mu lu ai, kabu gara lam mu lu la ai, Karai Kasang mung htaw ntsa na asak galu ai chyeju bai jaw ya ai re. Hpaji Ningli laika daw kaba 9 daw kaji 4 hta, kaning rai nme law, hkrung nga ai ni hte naw matut nga yang, myit mada shara naw nga ai. Hkrung nga ai gwi gaw si mat ai hkanghkyi hta grau hpu nga ai da. Ya ndai Chyum laika gaw hti yu ai shaloi gaw, hkrung nga ai gwi gaw si mat ai hkanghkyi hta grau hpu nga. Hkanghkyi ngu ai gaw manu mana hkawhkam re nga i, du sat du myang kaw na gaw, du kaba re, hkawhkam re. Rai timung, shi du sat du myang kaw na hkawhkam mi nga yang nga, du kaba mi nga yang nga, kaning ngan e hkrit hkam ai wa mi re n re ga, si mat sai kaw na shi gaw lachyum n pru mat sai, akyu n nga mat sai, manu n nga mat sai, hkrung nga ai gwi gaw pyi naw grau manu dan nga ai nga. Dai ni dai zawn sha re anhte shinggyim masha mung, nang kaw tsun da nga le i, hkrung nga ni hte naw nga yang, myit mada shara naw nga ai. Dai ni anhte naw hkrung nga yang, anhte galaw na magam bungli a matu myit mada shara naw nga ai. Kashu kasha a matu myit mada shara naw nga ai. Hpaga yungga sut masa lam a matu mung, anhte myit mada shara naw nga ai. Rai timung, si mat sai kaw na gaw, lachyum n pru sai, manu n nga mat sai. Shinggyim masha langai mi si mat wa yang, nta hta, masum ya hta lai na kadai n tawn da ai. Anhte a hkumhkrang gaw Karai Kasang jaw tawn da asak wenyi pru maw wa sai kaw na gaw hten run mat sai i, angwi ngwi sha nsam hten mat wa ai hte, ngu na she ntsin apya wa ai hte, ndai hku na tsam mat wa, ndai hku na mat mat wa shinggyim masha gaw. Dai majaw hkrung nga yang, akyu rawng dik ai, hkrung nga yang manu dan dik ai re. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hte hkawm sa na, Karai Kasang hte matut mahkai na, grai ahkyak ai re. Dai ni tsawra nu wa ni e, Karai Kasang hte hkawm sa ai, Karai Kasang hpe shakawn ai gaw asak galu tsi ai rai nga law. Abraham a asak hkrun lam hpe yu, Karai Kasang hte hkawm sa ai majaw Abraham a asak grai galu ai i, dai aten dai ladaw na gaw galu dik ai hku na shi asak hkrung lai wa sai re. Ya mawa num langai mi asak ya hkra naw galu nga, ya hkra naw hkrung nga, nawku jawng pung man sa, pat shagu pan u sa htu ai, pat shagu nawku jawng n hprai ai sa, Chyum laika hti ai, akyu hpyi ai, Karai Kasang hte matut mahkai ai i, machyi tim pyi gaw shakut sa ai, nga tsun ai. Naw hpum naw kaba ai majaw, singke pyi n mai jawn ai, singke jawn yang leng n yai wa, leng n da wa re. Mawdaw pyi gaw, gawng hkan kaw n mai dung i, mawdaw shawng kaw n mai dung ai. Hpang kaw she matsut dung dung nang nawku jawng sa ai. Rai tim, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, dai ni du hkra asak hkrung nga ai. Ndai gaw, sak ndai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju rai nga ai. Ya Maran Dingla ngu ai wa mung, asak grai galu ai hku na shi hkrung lai wa sai re, shi naw nga nga ahkying aten hta, nawku jawng ngu n hprai ai, pat shagu nawku jawng sa ai. Lingnying mi htum jang, January shata kaw e, lingnying mi tup nawku jawng n hprai ai, lingnying mi hta bat 52 nga yang, bat 52 tup nawku jawng sa ai. Dai majaw kumhpa gaw nawku jawng sa pungman kumhpa yawng hkra, shi hkrai magawn la kau ai, shingnying shagu shi nawku jawng sa man kumhpa magawn la. Hpungtau ni pyi n hkrup ai hku rai nga, hpung up ni pyi gaw, n man ai ten naw nga i, machyi makaw ai jang kun n man ten naw nga i, tim Maran Dingla gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai, machyi tim nawku jawng sa ai, asak grai galu ai hku na shi asak hkrung lai wa sai re. Dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai ni, Karai Kasang hte hkawm sa ai ni, Karai Kasang hpe baw tawn ai ni gaw, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai lam, myit simsa ai lam, kabu gara lam lu la, shing rai jang, shinggyim masha gaw hkam kaja wa ai, i, asak galu wa ai re. Ya dai ni ngai gaw, Kayin KBC nawku jawng kaw alang lang sa yu sai i, nawku jawng hkan e mung grai shang lawm yu sai. Kayin nawku jawng kaw na, Kayin dingla ni asak 60 jan re, 70 jan re ni, nang e seng hkum mahkawn ai pyaw dik e yaw, nang kam yang sa yu yu mu law. English hku she hkawn ai gaw, ngai gaw shanhte hpe yu na n-gun grai law, dai ni anhte Jinghpaw KBC nawku jawng hkan e, ala dung ai naw mu, nawku jawng shagu, num hpring dep, num hpring dep, num she law ai i, masha 100 kaw na gaw ala 20 dang dung yang she dung re. Dai ni tsawra nu wa ni e, Karai Kasang hpe tsawra ai wa matu mara Karai Kasang gaw asak galu ai chyeju jaw ya yaw. Ya Shakawn Kungdawn laika daw kaba 121 daw kaji 1 kaw na 3 hpe ngai hti na nngai. Ngai gaw bumlang de mada yu na nngai. Ngai hpe karum na gaw kanang na pru na ta? Lahkawng, lamu hte aga hpe hpan da Yehowa kaw na ngai hpe karum ai lam pru wa ai. Masum, shi gaw na lagaw hpe kashawt shangun na n rai, nang hpe bau sin ai wa gaw yup wa ai n rai. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte ra wa ahkying aten hta anhte hpe aten dep, aten dep anhte hpe karum ai wa re. Anhte lagaw hpe n kashawt shangun hkra, anhte hpe bau sin ai wa shi rai nga. Galoi mung yup nga taw wa n rai, yup taw wa mu n rai, anhte hpe galoi mung tsawra na bau sin ai wa re. Dai majaw, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang hpe baw tawn da let asak hkrung nga ga, yup wa rawt wa dan hta mung Karai Kasang hte htinglu htinglai ga, akyu hpyi ga, kun dinghku dum nta masha ni hpe mung akyu woi hpyi lam galaw ga, shing rai jang kashu kasha ni mung myit sum sum nung sum di na galaw ga du tim Karai Kasang hpe chye kamhpa ni tai wa na re ngu n-gun jaw mayu ai. Adwi nga gyeng kaw naw nga yang, ngai gaw shi hpe kasi grai la i, adwi nga gyeng kaw gaw, shi a nta masha ni yawng hkra hpe shi na yup ra punghkum maju wa na ten du yang, galoi mung akyu n woi hpyi n woi yup, yawng yawng hpe shaga la kahkyin la na, kashu kasha ni yawng hkra hpe kaga kahkyin la na, akyu ni woi hpyi ai i, ndai gaw grai kaja lam rai nga re, shi mung asak grai galu ai hku na si wa sai, nawku jawng ngu n hprai ai dinghku hpawng shagu shi n du ai n nga, Ning rai na Karai Kasang hpe tsawra ai. Dai majaw asak galu si gaw Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam, Karai Kasang hte hkawm sa ai lam, nawku jawng pungman sa ai lam, Karai Kasang hte n taw n hka Karai Kasang hpe manoi manat ai lam gaw asak galu si rai nga law, tsawra nu wa ni e. Ya dai ni nkau mi ja gumhpraw lu yang, grai hpring tsup na shadu ai ni law law nga ai. Mungkan ntsa hta lu su dik ai billion na ni, trillion na ni, gumhpraw seng hkying san mun hti n dang lu ai ni, yup n pyaw sha n mu ai na nga nga ni law law rai nga ai. Ya hte sha gumhpraw hte seng ai lam hte seng nna TikTok kaw shanhte ni ka kam ra da hpe mu ai. Ngai mung shang hti ai hku rai nga, ahkrang ai comment de bai shang hti rai yang, ngai gaw asak 30 ning rai sai da, gumhpraw sen 8000 ahka kap ai nga, le lawu kaw la langai mi shang gaw, ngai gaw ya asak 25 ning rai sai law, gumhpraw sen 5000 ahka kap ai law nga, langai mi gaw ngai gaw asak 20 ning rai sai, gumhpraw sen 2500 ahka kap ai nga, le lawu langai mi hti yung la langai sha gumhpraw sen mun hku hka kap ai hpe mu ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, masha ni tsun tsun ai ni nga ai i, gumhpraw grai lu ai ni gaw ahka grau kap ai nga, teng nga ai rai ngu nga, ngai gaw dai laga hpe hti yu ai kaw na gaw, she teng nga hka ngu. Ya mungkan ntsa hta gumhpraw grai lu ai ni, billion na ni, trillion na ni, shanhte yup n pyaw sha n mu i, myit dik ai lam lu hka zip tai nna, shanhte myit daw myit hten nna, shanhte hkum shanhte sat si mat ai ni, tinang hkum tinang jeyang la nna asak dawm kau ai ni law law nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw gumhpraw lu shagu mu, mungkan ntsa hta pyaw lu na re ngu na hkum shadu mu. Dai ni nang lu lu sha lu ai, nga mu nga mai, hkawm sa hkawm wa galaw lu ai, kashu kasha ni hte pyi pyaw nga lu ai, ma ni hpe zawn ajawng atsawm sha lu shalun ai, dai ni manang wa hpe hka n kap ai, ndai pyaw dik ai lam rai sai, dai majaw tsawra nu wa ni e, masha ni gumhpraw grai lu ai hpe mu, nam mu, nhku manawn mu. Hpa majaw nga yang, dai ni gumhpraw grai lu ai ni shanhte shingdung kaw hka grai kap ai ni law law re, myit n dik ai lam law law nga ai. Gumhpraw she lu timung, gumhpraw she n mu taw timung, myit simsa lam n lu ai, kabu gara lam n lu ai, myit ngwi pyaw lam n lu ai, shing rai jang, anhte asak hkrung ai lam gaw lachyum n pru ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw, dai ni sha na lusha hpe, anhte hpe dai ni jaw ya nga, hpawt de sha na lusha hpe hpawt de Karai Kasang yawng hkra lajang tawn da ya. Dai majaw, hpawt de na matu hkum myit ru, nanhte matu ngai myit yu ya na nga. Nanhte matu ngai myit ru ya na, nanhte matu ngai tsang ya na, ngu nga, anhte hpe kamsham nga Karai Kasang nga ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte gaw Karai Kasang hpe shakawn hkrai shakawn na nga nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Dai ni myit pyaw jang, shinggyim masha gaw, nawhpu hte sha tim myit pyaw ai lu, o, lan hpe seng gaw, lam makau gaw, sa dung sha tim myit pyaw nga, nang manu mana gumhpraw lu nna gaw, manu mana ngan e hkyen tawn da u, myit pyaw lam lu jang, gara hku pyaw na law, nang gumhpraw gade mi lu timung, nang gumhpraw bum kaw mi dung nga tim, myit pyaw lam n lu jang, myit simsa lam n lu jang, a laga rai nga ai. Dai majaw, shakawn kungdawn laika hta lang lang shakawn kungdawn shara wa Karai Kasang hpe shakawn ai, lang lang anhte mu lu ai re. Yak hkak tim Karai Kasang hpe shakawn ai, hpang 30 matu mara gaw awng dang ai lam hte jahtum ai i. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta myit n mai daw ai. 71 lang na shakawn kungdawn laika, daw kaji 14 kaw na 16 du hkra hpe ngai hti na nngai. Shakawn kungdawn laika daw kaba 71 daw kaji 14, ngai chyawm gaw tutut myit mada nga na nngai. Nang hpe shakawn ai ga ajat nga na nngai. 15, nye a n-gup shani tup na a dinghpring ai lam hte na a hkye hkrang la ai lam hpe ngai gawn nga na we ai. Dai gade law nga ai gaw ngai n dang sawn nngai. 16, Madu Yehowa a n-gun chyalai hte ngai sa du nna, na a dinghpring ai hpe chyu sha madun dan na nngai. Dai ni tsawra nu wa ni e, Karai Kasang a mai kaja lam gaw dai ni anhte sawn tim sawn n ma, gawn tim gawn n ma ai. Dai majaw, hpa baw tsun ta, nang hpe shakawn ai ga ajat nga na nngai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta i, dai ni kalang mi lu shakawn yang, hpawt ni lahkawng lang, hpawt dai ni masum lang jat ai hku she mai ai. Dai ni gaw 100 lang dang shakawn kaw na, hpawt de gaw 50 lang, hpawt dai ni gaw kalang a shakawn ai hku n mai. Dai ni ngai gaw Karai Kasang hte htinglu htinglai ai, akyu hpyi ai, lu galaw zawn, hpawt ni mung dai zawn sha ngai grau na lu galaw hkra shakut na, dai ni ngai Karai Kasang hpe kalang mi lu shakawn sai, hpawt de kaw na ngai grau jat na, Karai Kasang hpe shakawn na nngai, ngu ai myit masin hta bang tawn dan na, tatut hta anhte hkrang shapraw ra ai re. E, ngai gaw n rau nngai, nga shinggyim masha gaw n rau ai, nga hte sha asak hkrung ai, si wa du hkra n rau ai, n rau ai lapran hta rau hkra sharau la ai she, Karai Kasang hpe tsawra ai sakse re. Dai majaw tsawra nu wa ni e, rau ai, n rau ai, i, ngai gaw ma gun ai, n gun ai, ngai gaw bungli law ai, n law ai, n ngu ai sha, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe hpan da ai, Karai Kasang hpe abaw tawn da nna, n rau ai lapran hta sharau la nna, Karai Kasang a matu asak hkrung nga ga. Dai ni asak galu si gaw, nawku jawng pungman sa ai, Chyum laika law law hti ai, akyu pungman hpyi ai, Karai Kasang hpe shingmyet shanat ai, i, shani shanang Karai Kasang a lam hpe myit mang ai wa gaw, asak galu si lu la nu ai ga re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta mu, asak galu mayu jang, nawku jawng pungman sa u, Chyum laika pungman hti u, akyu law law hpyi u, mungkan lam law law hti magang, mu magang, myit n simsa magang, myit masa ni kabrawng magang, anhte myit ni wa n di n da rai wa magang re, ngu na mungkan shiga ni n mai yu ai ngu na n tsun ai. Mungkan shiga ni mai yu ai rai timung, yu u, kaning rai byin nga masa hpe yu na, Chyum laika hti na n-gun la u, shing rai jang, anhte asak hkrun lam gaw myit simsa a lam lu na na re, shinggyim masha gaw myit pyaw jang, kaning re ginsum kaw rawng tim myit pyaw ai, kaning re hpa hte sha hta sha tim myit pyaw ai, yup tim grai pyaw ai i, mungkan hta lu su nga mu nga mai nkau mi, n mai yup hkraw ai, shing rai jang, tsi hte magawn sha na yup ra, dai ni nang tsi magawn sha na n yup ra, Karai Kasang hpe chyeju dum u, ginsum kaw rawng na sha shamai galaw sha tim pyaw lu hpe chyeju dum u, kashu kasha hte apyaw pyaw nga lu hpe mung chyeju dum u law, Karai Kasang hpe tsawra let, Karai Kasang hpe baw tawn let sak hkrung wa ga law, ngu nna lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai lam re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.